На 85-м году жизни скончался народный артист Северной Осетии, первый диктор осетинского радио и телевидения Тасолтан Мамсуров. В 1962 году он пришел на конкурс дикторов, и с тех пор его голос оставался родным для слушателей. За более чем 50 лет творческой деятельности Тасолтан Сосланбекович ни разу не изменил однажды выбранному кредо. Говорить со зрителем честно, уважать собеседника и стараться любую информацию освещать максимально компетентно. Имя Тасолтана Мамсурова известно каждому человеку, который интересуется современной осетинской культурой. Голос первого диктора осетинского радио и телевидения уже давно стал родным в Осетии. С удовольствием Тасолтан посещал и Южную Осетию, где делился секретами профессии с работниками местного радио и проводил полезные мастер-классы. А некоторое время проработал и в Государственном драматическом театре Южной Осетии. Бирӕ рӕстӕг фӕкуыстам ӕхимӕ. Иууылдӕр ӕй уарзтам, куыд нӕхи хъӕбул, афтӕ. Ӕндӕр поколени уыди, Северная Осетия дӕр ӕмӕ Южная Осетия дӕр. Мӕ Тасолтан уыди се ппӕты ӕвзонг фӕсивӕдӕн сӕ лидер, куыд фӕзӕгъынц, алы хъуыддаджы дӕр, алы хъуыддаджы дӕр, ирондзинадӕй, уӕздандзинадӕй, курдиатӕй, алцӕмӕй дӕр. Куыд ӕвзонг лӕппу, афтӕ ӕгъдауджын дӕр, фырӕгъдауджынӕй йӕм лӕг дзурын дӕр нӕ уӕндыди. Цы хуызы, мыййаг, йӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ фӕцӕуа мӕ ныхас. Йӕ ныхас сыгъдӕг иронау, иу ныхас-иу не схӕццӕ кодтаид никӕимӕ. Ӕмӕ йе гъдау, йӕ ахастытӕ иууылдӕр уыдысты ерын фӕсивӕдӕн ма ахӕм мӕнӕ уырыссаг подражание куы уаид, уӕд уаид стыр диссаг. На радио он одновременно вел политические и лирические передачи. Важное место в жизни Тасолтана Мамсурова занимала музыка. Петь он начал еще со школьной скамьи. Цӕрынхъуаг уӕвгӕйӕ, Хъуыдайнаты фӕрцы сӕ дуне ныууагътой сӕ цардмӕ бӕлгӕйӕ. Мард фӕци уыцы бон Мулдарты Уырызмӕг. Куырдуаты баззади йӕ рӕсугъд Аминӕт. С такими выдающимися личностями уходит целая эпоха.